Sepi banget ini sekolahan. Bocah libur lama banget ini udah pada debu mulu. Tuh, Salam. lah, tadi ngapain di sini? Bersihin ini kantin gua. Iya, saya juga mau bersihin kantin saya ini. Lama banget liburnya bocah sekolah ya. Iya, Kagak ada masukan pisan ini. Masukan kita juga ini. Hei, Hidal. Apa, Ji? Ini bocah libur buatan lama ini. Makanya, kagak ada pemasukan pisan kita ini jadinya. Gimana nih ya kudunya biar dapat duit? Lamar kerja yuk. Gimana? Katanya di sono di PT Budiansa apa? Lagi nerima. Ayo, syaratnya apa aja? Yaudah pokoknya ntar kita sono dulu dah, bawa lamaran. Ya udah boleh tuh, Pak Ji. Ya, yuk kita Ya. salin dulu yuk. Ayo dah. Ah, kagak kena begini mah nih. Ya. Masukan. Ya udah yuk. Ya. Ya udah Pak Ji, saya pulang dulu ya. Eh, ntar dulu. Emang Ada apaan, umur Pak gua Haji? segini masih bisa terima? Ya kagak tahu dah. Apa salahnya sih dicoba? Iya ya, apa salahnya dicoba ya? Ntar di sono diterima jadi apaan kek? Yaudah kai, kalau gitu mah gue nyiapin lamaran lu dah ya. Ya udah, ya. Saya juga mau nyiapin lamaran juga ini, Pak Haji. Yuk. Ya. Aduh, dah hidup gua susah amat ini ya. Buat makan susah, buat ini susah. Gimana ini ya? Jadi begini gua. Aduh. Enak mah ini ada yang ngasih kerjaan gua ini. Mana gua pengen kawin lagi. Kagak punya duit pisan gua dah ah. Aduh, siapa ya yang mau ngasih kerjaan buat gua ya? Gua buat kawin lagi ini duitnya. Ah, ilah. Pusing dah ah. Aduh, Kai, ini ruangan bosnya nih. Data yang kemarin kemana ini ya? Si Hasan belum ngirimin data kemarin gimana ya? Ya udah yuk. Kita masuk yuk. Assalamualaikum. Maaf, silakan masuk. Oh, jangan Pak. Ya, silakan untuk. Ya, silakan. Ada yang bisa saya bantu? Ini Pak, dengar-dengar perusahaan Bapak membutuhkan karyawan. Oh iya, benar. Saya lagi membutuhin banyak karyawan di sini. Coba saya cek data dan biodatanya sudah disiapin. Ini Pak. Ini berkas sudah saya terima, data-data Anda tuh udah lengkap. Cuma nanti untuk kegiatan seleksinya besok bisa balik lagi hari Senin ya. Ya, Pak. Oke. Assalamualaikum. Saya mau ikut melamar kerja. Ini berkasnya. Ya udah, data sudah saya terima semua. Sekarang udah waktunya pulang kerja. Silakan dah pada pulang. Pak, Ya. terima kasih Pak. Ya. Mana dia sih nih? Calon karyawan pada lama-lama banget datangnya, siang-siang banget. Aduh. Tempat apaan ini, Ban? Seleksi di kuburan begini serem amat ya. Masa Allah, gua juga bingung, Ban. Sampai kemari-mari. Kayaknya. Oh no dia noh, lama-lama banget. Hei, buruan, lari. No, dia no. Ya, iya, bisa dulu. Assalamualaikum. Salam. Kalian lama-lama amat sih datangnya, udah siang. Pada niat kerja nggak sih? Ayo kita mulai. Macet di sono. Ada sekolah mau lewat. Untuk tahap pertama, kalian buka baju telanjang. Siap. Siap. Oke, laksanakan. Seleksi apaan ini, Bang? Iya, pakai segala buka baju segala ini. Lah makanya ini. Aduh, buka baju dulu dah. Yuk, buruan. Ayo, ke sono. Buruan. Aduh, buset deh. Lama-lama banget. Ini kemarin yang saya terima 3 orang, kok yang datang 2, satu lagi mana? Lagi ada urusan, Pak. Urusan apaan? Saya kurang tahu dah. Ya udah, sekarang mulai baris. Silakan push up 10 kali. Push up. Oke. 10 kali. Dua. Push up mau gede lagi sih? Udah, bangun, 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 bangun. Sekarang merangkang ke pun bambu dan pun singkong. Ayo, laksanakan. Ini mau jadi karyawan apaan sih, Bad? Agak Sampai tahu nih begini begini kita. amat seleksinya ya. Iya, jadi begini kita. Aduh. Ini kita mau kerja apaan jadi begini, Bad? Tahu seleksinya sampai kayak gini amat ya. Makanya nih, Bad. Capek banget lagi gua. Iya, bukan capek. Oke, stop. Sampai sini. Sebenarnya kita mau kerja apa sih, Bos? Iya nih, Bos. Mau kerja apa sih saya? Tenang aja kalian mah. Ini kerjaan enak dan gajinya gede. Oke, ikutin aja perintah saya. Satu step lagi nih. Nyebrang kali. Oke? Siap? Siap. Siap. Oke. Ayo, lanjut. Nah, ini kalinya. Kalian menyeberang sampai sono terus balik lagi kemari ya. Tapi hati-hati, ada buaya sama binatang buas lain, ada macan. Bye-bye dicaplok. Gimana? Kalau kayak gini caranya saya nggak sanggup, Pak. Saya ngundurin diri aja. Kamu Mamo? Siap. Aku berani. Oke, siap. Siap. Oke. Yuk. Mulai. Oke, selamat. Anda diterima jadi karyawan kami sebagai pelayan restoran KP, oke? Oke. Mulai besok, hari besok sudah datang ke kantor, oke? Oke, siap. Oke, terima kasih. Yuk. Lama banget nih karyawan baru. Biasa dah, kalau karyawan baru suka begini nih, telat. Nah, ini dia. Udah yuk berangkat, udah kelamaan. Halo Sobat Bojot, kali ini kita akan mereview rute menuju tempat kuliner yang lagi viral yaitu Bakso Tempe Cafe Bang Black. Kita mulai rute dari Pondok Terong melewati Yayasan Arahmania dan Masjid Al Ittihad. Sampai ketemu pertigaan Kampung Rawa kita ambil kanan Sobat. Ikuti jalur utama melewati pemakaman Bulat Timur dan Patung Gajah. Nah, itu dia patung gajahnya Sobat. Kita lurus lagi sampai ketemu pertigaan Cipayungnya, lalu belok kiri. Nah, sebentar lagi sampai Sobat. Kira-kira 300 meter dari sini. Lokasinya sebelah kiri Sobat. Nah, kita udah sampai nih. Kita langsung masuk aja yuk. Perut udah lapar. Nah, ini tempatnya. Silakan Anda masuk, ganti ya, masuk, jangan lupa ganti pakaian ya, langsung kerja. Oke, paham? Oke. Ayo dah kita antar bentar. Tempatnya bersih dan nyaman Sobat. Luas juga, jadi jangan takut kehabisan tempat. Di sini kita bisa ambil sendiri atau dilayani sama pelayannya ya. Porsinya banyak dijamin pasti kenyang. Semua pelayan dan kasirnya ramah-ramah Sobat. Ada ruangan di atas juga loh, memang beneran luas. Fasilitas toilet dan musola pastinya tersedia Sobat. Yang suka karaoke juga sudah disediakan. sobat, termasuk menu jagoan. Yuk kita gaspol ke Cafe Bang Black Bakso Tumpeh, biar nggak penasaran sobat. Momo, jaga kasir dulu, gua mau ke toilet. Iya, fokus bentar. Wah, duit banyak juga nih. Gua ambil ah. Gua kabur ah, mumpung sepi. No, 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 no. Wah, si Mamo kemana nih? Lah, kok duit nggak ada? Wah, pasti kerjaannya si Mamo nih. Gua harus laporan ke bos. Bos, duit hilang semua, Bos. Lah, kok bisa? Tadi ditinggal ke toilet nitip sama Momo. Terus Waduh. Momonya nggak ada. Ya udah sekarang kita lapor polisi aja langsung yuk. Ayo, Bos. Ayo, ayo, ayo. Mantep nih, gua kerja 2 hari dapat duit segini nih. Banyak banget nih buat nyawer ntar malam buat dangdut di sono no. Ah, asik dah. Enak banget lu lagi ngitung duit, banyak banget duitnya. Kok muka lu sama sama gua? Ma iya ini, sama. Kembar dari mana kita ya? Jadi kembar ini. Gua mau pergi dulu dah. Mau ngeliat dangdut ya. Gue jadi bingung ini dah. Kerjaan gue ronda mulu dah. Maling kagak ada, gue suruh ronda baik. Lah, Bang, kita ketemu lagi ini. Lah iya. Lu sebenarnya siapa sih? Saya Momo. Dah ah, gue mau nonton dangdut dulu ah. Gue mau nyawer. Bye. Tunggu, tunggu, sini, sini, sini. Tunggu. Pak Poltai, ini bagaimana sih? Urusan laporan saya kemarin udah diurus apa belum sih? Saudara Pacet, tenang saja. Semua sudah masuk laporan. Untuk prosesnya, karena sekarang sudah malam, kita cari saudara Mamo di hari esok. Dan kita akan tindak lanjut hari esok juga. Jadi Pak Pocet tinggal tunggu aja hasilnya. Buruan, kelamaan. Itu orang siapa ya? Kok mirip gua? Selamat malam Pak Polisi. Ya, malam. Pak Hansip. Lah, ini dia orangnya. Orang yang mana? Yang ngambil duit di kafe di kasir. Jadi kamu orangnya? Bukan Pak. Sekarang bagaimana? Pak Pacet, mau diproses secara hukum atau mau diproses di sini? Kita proses di Bukan sini saya aja dulu. Pak. Dah, buka bajunya. Saya telanjangi. Telanjangin aja udah. Dosa dia. Diam diam. Ampun Pak, bukan saya Pak. Ampun Pak, bukan saya. Ampun Pak, bukan saya Pak. Ampun. Saudara Pacet, ini sekarang tinggal kita proses. Bagaimana prosesnya? Udah nggak usah proses-prosesan. Kita taruh aja di punan sampai besok dia nangkring di atas tergantung. Saudara Mamo, kamu dihukum naik ke pohon sampai besok pagi. Oh, bandel banget lu, anak burung dara. Gua kagak ngambil duit jadi kena hukuman ini. Ampun.